pê de mendo. Mi sero mizo dumanî, cendegê mi nazar welatê xo de mi caverdo ro canî. Mi çim de nêaseno milkê dîna, qonax û xanî. Pîyê mi çewre ca de rakero şîme welatê xo, dewanê xo, mekanê xo. Mi çim de nêaseno milkê dîna, qonax û xanî. Pîyê mi çewre ca de rakero şîme welatê xo, dewanê xo, waranê xo. Hesreta welatî bîya derd û kule, nişta ra zerrê ma ra. Kemera huske bî koanê pîrê mi Sultan Duzginî ra. Teyra pepugê bostanê to bî bi perî merxe be merxe ra. Teyra bax û bostanê to bî bi perî merxe be merxe ra. Pîrê mi çewre ca de rakero şîme welatê xo, mekanê xo, waranê xo. Jar û diyarê ma talan kerdê, zalimo dest no ro ser. Kenê xan û xirabe sanêne wa wala şêrî ver. Vanê sala nêmano namê Kirmancîye hardê dewrêşî ser. Pîrê mi çewre ca de rakero şîme welatê xo, waranê xo, dewanê xo. Vanê sala nêmano namê Kirmancîye hardê dewrêşî ser. Pîrê mi çewre ca de rakero şîme welatê xo, dewanê xo, waranê xo. Jarê ma quwete pêsanê, firset mederê dismenî. Kotî menda qilawuzê hênîyê pîlî, qilawuzê Hewsê Dewrê Silêmanî. Duzgin ti cemerd a, ti ya wayîrê namê giranî. Pîrê mi çewre ca de rakero şîme welatê xo, waranê xo, dewanê xo. Xêr bi selamet. Namê to xêr? Namê mi Gezer a. Gezer a. Kedege der ê? Kedege. Dewa Kedege. Kedege. Kotî ra ame pî kalikê to? Pî kalikê mi yê îta yê. Yerlî îta yê, he. Yerlî. Yerlî îta yê. Vano dewa qerebelix a. Qerebelix a, nika çin ê, vîç mande, têde şî, cênc çin ê. Cênc çin ê, înû nika hîn bî ke dê. Eke meşîn mermeket teyra bî. Verende, van, rozê Xizir de se kerdê, nika esmer se kerd sima rozê Xizir de? Ma se kîm, xo rê jû qurban ser birna îşte, loqme kenê vila. Hên kenê, nika cem mem birno, nêcêno cem. Emser qe cem nêgurto. Nêgurto, nê? He, nêcêno. Çünkü verende ra, bavay ke amêne rozê Xizir de cem cemat ke kerdêne, to yê cem dî, keramete vetêne, se kerdêne bava? Keramete vetêne, hanî çêyê de öyle esto. Ma şîn uza de cem gurtêne, nî ban de. Ana ban de. He. Çê banê kamî, çê banê? Uza Hesen Qajiganî vanê, de, Seyîdî yanî. He. Qajiganî. Uza de ma cem gurtêne, banê hêr bî bimbarek. Sirlî bî ama nika oy ke înda vî. Nika o, alo bano ke rizîyo uzka o? Nî bano ke rizîyo nî ho. O bîn. Ya, o bîn nîyo ke? He, he. Ya. Öyle tey bî, sirlî bî, bimbarek vecîno, bîn esker ama nika yî vêncix birno deme. Oy mi ra dîyo înda. Vey nîken loqme, eke tey emin bibîn, haram bibîn, vetine îştin yanî. Biçi vetine îştin. Ama kam zanî kam. Bono, çutir ke wişta ra hatan san çi kar kena, çi se kena, ma ra qesey bike. Roza to çutir vêrena ra? Roza mi çutir son wa xo rê gêş kon, çi do malî. Îşte dîrim bizim mal ma vurdî esto. Zû se kim? Tava nîkim, zerrî dîm xo rê. Çê sima çê kam vanê? Çê ma? Ya. Çê ma çê Muzir Xezo van. He. Muzir Xezo. Ya. Yanî yî Tanjî ra ame. Tanjî ra ame. He, Tanjî ra Semkan ame. Ya. Yê mi nî to aile mi. Aile çi pî mi yê ta, yerlî ta. Roz ke vecîya venga Heq tenê sima dua kerdê, Mehmet o çarnê mi. He, ya Mehmet bay mi dest key mi rî xo ra Allah Muhammed bo. Kel xo birno qarşî roj de. Ya çever ser soyir, ya qapî ser soyir, Heq ti zû ma ra cur ber, zaf zêç ra cur ber, xêr biyar vay mi. Ma se vacime da, eke qebul keno vay mi. Dûn key mi. Wes war be, wes war. To sima ki wes bir, herfin se ben, savaş ben, zaf zêç. Haştîye mi bero vame, kes memiro. Ma hî vay mi dûn key mi îşte, zaf zêç ma memleketan do têde. Ran dolaxan dir pêrme, tu se ben, nizû. Hêno ma bîla nêno, hêna nizû. He, ma se vacim, çever ser sodir dûn key mi roz konu ya. Hele find qebul beno, nibeno. Namê tu xêr çima? İlhan. Şana, vasana? Vasêm. Dana, ma boğu, sığır. Ha, ben dana boğu. Ya. Roz çand rey vasana? Roz hîrê cên dîm ci. Hîrê cên mi yok? He, lela perosan. Ya. O çand rey odana? He? Çand rey bena odana? Odana. Hîrê de. Hîrê, hîrê yok. Meysa vezeno? Vezeno. Vezeno, yok. Vora zaf a, vora zaf a, tenganî, vas çin o, alef çin o. Tenge bena, vora zaf a, zamanî vernan ma çin o, ser kore ta kunkor nênur. Ya. Kesen ardin, çitur ardin? Ba amana çêsanga. Ya, zimistan kesen cor de verdan ra vatine, höylo, höylo, ino ka ardin, yok. He, nika rehet o ama. Ya. Motor vejay, wenzo ramêm. Ya. Zamanı daha kötü bî. Daha kötü bî, yok. He. Dewe de genc est, yine telo qesey kenê. Genc est, he. Yine telo, he. He, yine. Peki, sen oğur bu kuvvet tabii. Sağ ol. Xêr. Xêr û selamet. Bira, ti kî vas şî merek ard, benî dan, ben dame naxirî. Ya. Naxir pere keno, se keno, çik esto? Ya kendi çabama işte idare keme. Ron rosenê yoksa kenê toraq peynir danê, se kenê, ma ra qesey bike. Mi emser tenê ticaretini kerd, tenê boğu moğu gurte. Ya. Ron roseme, peynir roseme. İşte sit roseme. Emserî düşük o, niroşino. Çira düşük o? Ama na dolayı. İşte savaş esto. Etraf vindena. Ondan dolayı. Sen bero bes o, ama bes o. Yani, kes memiro. May vazem kes memiro, may vazeme. Hama mirenê. Verinde reşberên kerdêne? Tabi, tabi. Nika kes rameno? Tabi, willa vazo rememe, wenzo rememe. Yani fikur rememe, bezler rememe. Yema geçê ma çinîn ser, genem. Namê na koy çik o, koy? Ko Muzurî. Koy Muzurî, koy. Ya. Uzkay? Fikirga, warî azara ota. Warî, seni warî. He, azara ota seni işte hatta Erzingan, Gola, Pile. Zabza son işte. Kamax. Uzka sona, doğru vanê. Verende vatin îtka Lungura, îtka ra Pulura şîye, hetê Kemax de şîye. Nazara şînî sol ardini. Nazara nî derrî şînî, Gola Pile rê hên. Şînî hat Kemax sol ardini. Sol işte genim, birinc, bulgur, makarna. Purtî ardini, purtî ardini. Nazara ron berdin rotini, çimî berdin rotini, poştî berdin rotini. Xêr. Xêr bi selamet. Namê to xêr? Namê mi Ufuk o. Ufuk bira, sona mekteb çik o? Son mekteb de, di roj bî tatil. Di roj bî tatil. Sona lîse ya ortaokul? Lîse. Lîse yok. Lîse bir o. Ya. Pîyê tu çi kar kenê? Geçimê tu kenê? Pîyê mi davarcılık ha, tüccar. Öyle. Tüccar kenê yoksa malê var? Valla malê ma esto işte. Sadece di ten diyar ma est bî. Ya. Naza ban kal çimin o. Ya. Azad. Ban kal gitsin. He, hani ban peynî ban kal çimin o. Ya, namê kal gitsin çik o? Munzur ama o mamın bir merd. Şiyaqe oynuyor. He. Şiyaqe merd vano. Dewe çand xane dewa sima? He? Na dewe çand xane? Valla dewa ma ez tam nizon de. Sen xan, he. Sen xan, sen yok. He. Zonê ma rindek qesey kena? Ta qeş kun. Qesey kena. He. Peki, rindek jî kilam var. Valla nika har kun. Yo, vazî, vazî. Nika valla har kun. Arme ke jî vazî, ha. Cewna von, mekteb sonê zerrê Pulurî ya kî sonê Zerreng? Zerreng amın, ortaokul o, hatta 8. He, hatta. Nazar lîse. Pulurî lîse. He. Sonê araba ra sonê, sandır yenê. He, hên. Yatılı da manî. Yatılı. Yatılı, yatılı, aza yatılı, na Pulurî yatılı lîse. He. Vara xêr ama, vara zaf vara. Hı? Vara zaf vara. Vor, vallahi ma na sene maf ke ma vor. To nekan kere pay na çığırday, ta tu da. E, na dur çığır naza. Ez ya ki. Lekan kere pay çığırday na orada çığır. Vallahi he, lekana na ya ki, xo qefelin ma. Qefelin yok ya. Yavaş kamcı var. Vallahi ne arkum Xizir. Yel qajîye, wile mi ne derdo, derdo. Ererê ma vato zalima, pîya to ra ez rajî yo, pîya to ra ez rajî yo. Namê to çik o? İklim. Çand serrî ra? Ne? Kaç yaşında? 8. 8, 8. 8. Bana bakma oraya. Bak sana bunları söylerse işte, tamam. Namê pîyê to çik o? Hüseyin. Namê Aslı. Çik atıyor? Annem. Ma atıyor, ne? He. Sana ma senik zanayın. Annem ben. Sona kot mekteb? Sona kot mekteb? Hiç yazı. Sona Zeranik, ne? Namê veren Zeranik. Ha, sona Çimê Muzirî. He. Keş ya, maş ya. Usar. Usar. Ne ke uska? He. Ya. Çutur rind a? Rind o, sağ olasın. Sima se kenê, rind? Rind a. Kedrê qomê ma medo, kedrê qomê ma medo. Namê tu, çi kar kena, çi iş kena, geçimê çutur kena? Ma geçimê xo işte zimistan ki bîyo, sima vînenê. Heta ses asmê zimistan yeno. Yanî, di mancê ma yê, jû moska hîrê tenê. Xo rê bêşênî con, bêşênî qaytê ci bo. Di tenê öğrencîyê mi estê, jû unîversîte Almanca tercümanlık, Mêrsîn de wanenê. Jû kî Îstanbul de madî durum rind nîyo dîye, ay xo rê par mi rusnê dershane, qezenc nêkerd. 5 puan, 5 puanla kaybetmiş kerd. He, ay nika wa Îstanbul de gurna, muhasebe, şey, market de gurna. Îşte nika aylixan doman zî nêdanê, nika durum bîyo ke. Xo rê oca ra vecîya, başka îş vînena. Mecbur, nan peresîya. He, mecbur, he. Nan peresîya. Von Rozê Xizir sima se kerdêne? Rozê Xizir de? Se kerd sima? Rozê Xizir de, îşte kelesê xo jû rozê cêm, hîrê tenê Xizir de cêm. Mîyazê xo pozêm, cêm hana zor, hemin. Sema îta gaxan vay, galîçîs. He, hana zornîya ma dir o, bizkanê xo pozêm, sêm ser. Duanê xo kêm, zavzêtê xo rê, birayê ma estê. He, hên kêm, yılbaşı de, ne bileyim, tatlı. Gaxan de. He, gaxan de. Îşte deva virazenê. He, he. Îşte o. Gaxan de. Von, vara rind a, xirabin a? Vallahi vore hem rind a hem kotî ya. Zimistan o. Alev çin o. Alev çin o. Da, evet. Kolîyana îdar nêkêm. Komir vêşnêm îşte. Durum hîn sağlamış kêm. Peki, wes war be. Sağ ol. Ama bana ma pek o serd. Kolî çin. Ya. Geçim çut kena, geçim? Geçim ma to koçu, geçim to bro îşte rind o. Mal esto, gay estê, çik o? Jû naxir min o, malum çin da. He. Emegê sima vezeno? He? Emegê sima vezeno ma? Vezeno, mevezeno, se kîm, nişkîm ha. Qurnîyeno mi ver ke ez bigurîya ke. Ha. Ana, o kotî yena? Na, o ka Qilxeran a. O garajê ma motorî yo. Qilxero cor ziyara nîyo ke? Ha, ziyara est. Eko da Qilxero la dar ziyara est. Ya. Ha, na o ka uza yena, o ka zor ya yena. O ka koana yena nazar tede. Ya. Ha. Na dewe de ama dîna yoksa başka dewe ra ama? Nê, ez tiba na dewa xo de, çi pîyê ma uza. Ya. Da bira mi uza sima de qeş kerdin. Çi pîyê ma uza, na da tiba akraba mi, yabancı nî. Ya, mordem jî sima? Ma mordem jî. Sima kam bî, pîrê sima ho vîra ke? Pîrê ma. Pîrî, pîrî. Pîrî? Ya. Wê pîrê ma. Baba Hacı Rayber o. Ya. Ay, işte, çi Seyfi Dedî, pîrê ma yî. Kamcî ocax? Ocax nizon. Ocax nizon. Peki, ocax nizon ama Rayber ma zon, çi Baba Hacı Tatan amêrî. Qirban mirban kerdin, ma çênî çi, nika xo ra çin o çi yanî. Yanî? Nika çin o, herkes qirbanan xo kero, herkes mîyazan xo cin sono, emin ser, caro ser, kero vira. Na Dêrsim o, lê lê na Dêrsim o, sayê hendê bêwayîr o. Di rojê şîmî meymanî ma seyr o, kerdo tenganî. Ax ezo, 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 bêkes ezo, na dinî de ju bêkes ezo. Ax ezo, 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 bêkes ezo, na dinî de ju bêkes ezo. Xêr bi silamet. Rind o, sağ ol. Sima se kenê? Sima xêr amê. Mal gaw de uğraşmış. Mal duar de, hayvancılığına geçim ma. Mal hurdê. Veteriner amê, veteriner. Aşî keno, şap aşî keno. He, ondan. Sima vezenê? E, işte, vezeno vacim. Doman çi kar kenê, se kenê? Doman hîrê tenê, ju, di ten çênekî, ju layik o. Çêneka mi juyê Eden de gurina, juyê Bursa de gurina, layikî Tuncelî de waneno. He? Rozê Xizir se kerdê ma? Rozê Xizir de, rozê gurt. Herkes qirbanê xo kerd. Se bikim işte, hên? Moa mi haştê mi bêro, kes memnun, moa kes mi bêro. Moa, kiçê mi emin barış, huzur, sağlığın bêro. Ma a wazîme. Herkesî rê, bütün dünya rê. Başta gencon rê, dimî ki ma rê. He. Wes. Sağ ol. Namê to? Namê to çik o? İhsan. Çi kar kena, çi iş kena? Hayvancılık, tarımla uğraşıyoruz. Çi ramena, se kena? Valla buğday, fasulye, fiye ekiyoruz, hayvan bitkileri, yem bitkileri için. Hayvancılıkla uğraşıyoruz işte. Gelirimiz, geçimimiz ondandır. Emeği vezeno? He? Emeği sima vezeno mu? Emeğimizi karşılamıyor ama işte geçiniyoruz. Kendi yağımızla kavrulup gidiyoruz işte. Biraz ufak da var. Birkaç tane sığır var, dört beş tane. Yedi nüfuslu bir aileyiz. Annem babam şu anda abimin yanına gitmişler Adana'ya. Üç tane çocuğum var. İki tanesi okudu şey, üniversiteyi bitirdiler. Bir tanesi lisede okuyor. Köyün eksiği ne? Neyi yok? Acil problemi. Valla bizim bu mahallenin şey altyapısı yok. Kanalizasyon öbür mahallelere yapıldı. Burası düşüktü diye çıkmadı. Şey çıkmıyor yani. Suyu pompalamıyor şeye. Burası kaldı. Devre dışı kaldı. Proje dışı kaldı. En büyük sorunumuz şu anda şeydir, altyapıdır. Evet. O pis atık suları hep şeye gidiyor. Dereye akıyor. Bu şey, mesela Kırklar Çayı burada kutsal şeyimizdir, çayımızdır. Ziyaretimizdir. Bu sular, pis atık suları hep oraya akıyor. Ya, buralara akıyor, kışın, şey, yazın sinek minek kokuyor, şey oluyor, koku yapıyor bayağı. Herhalde Ovacık'ta arıtma tesisi yok. Orada işte kanalizasyon şey bu. Kanalizasyon ama arıtma yok. Yok, arıtma. Munzur'a karışıyor, ondan sonra aşağı doğru gidiyor. Kirlete kirlete. Aynen. Bu proje şey yapıldığı zaman dediler arıtma da yapılacak. Arıtma yapılmadı. Öyle uydurmasyon bir şey yapıldı. Altyapı yapıldı. Güya arıtıldıktan sonra o suyu koyup bardağa içeceksin. O şekil şey yapacak. Bildiğim bir Dersim'de var herhalde. Öbür ilçelerde yok. Galiba herhalde öbür ilçelerde yok. Bir Dersim'de var zannedersem. Çok teşekkür ederim. Bir şey değil. Kamî von? Pîrê ma? Heya. Ya, mina ne hana cura da. Ne çuban dira. Kamcî ocağı? Çê Silêmanî. Çê Silêmanî. Heya. Dewrê Şemaran ya. He, Dewrê Şemaran, Çê Silêmanî. Çê Silêmanî, Boğa Sey Silêmanî ya. He, namê jü Heyder bî, jü Alrıza bî, jü Emin bî. Verende amene, amene talovu. Amene, he. Cemat kerdene, cem kerdene. He, amene kerdene. Sogusa xo werdene, şîyene. Rind bî. Rind bî, bira. Dene pêro ardene gore. Ardene, min ez, ay zaman dine reyto, na zamanê min de keş pêro nêdî, hên rindîye mende kerdene daymet. Yanî nîye ke dene pêro şene qereqol. Rindîye kerdene. Nîye ke dene pêro, nika vaz dene qereqol. Verende şene lê pîro lê şene pîrê aşîro. He, şene lê dîno. He, şene lê pîranê xo, şene lê rayberanê xo, he. He, gonem taraf, he. Van tu na dewe de ama dîna, yoksa başka dewe ra ama îtka? Tu na dewe de ama dîna? Nê, nê, başka dewe de. Kamij dewe? Na de, na hat Koso vanê ha. Koso nîyo ke? He, na de. Tanzîge Koso, ya. Ha. Tanzîge Koso. Ta, he. Ya. Daha dewe ra nîyo ke? He, ez koy, ez wevûn gonem taraf, he. Vano rozê Xizir se kerdêne sima verende ra nika? Rozê Xizirî, rozê Xizirî amene, ma roje gurtêne, qurban kerdêne, nês potêne, şîyêne jîyarûn bira. Ha. Gonem to ra şima hên kerdêne. Sima tene bîye kêm na orte. He, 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 he. Nika bîyo, nika vurîyo, nika vurîyo. Zaman nika vurîyo, gonem to ra. Doman tornê estê, domanê estê? Ma esto, keder mi esto, şahno, ulay çim hano. Heya. Xatirê tu zana qaytê tu kenê. Hewa ke ken, Heq razî bo, Heq keder. Heq razî bo, oy ki qaytê tu kenê, mesela doman dey ki qaytê dey kenê. Heya, ne, ona nêzewecîyo, ona o ke zewecîya, o ke doman dey benê. Xo rê bizewecîyo, va qaytê me. Heya, gonem to ra, heya. Sitera ci rê biyarê, bizeweznê. Biyaro. Ya, sitera ci rê biyarê, bizeweznê. Ma se ke va nan sora sima. O, dest û diman dir jü axir na şukr. Allah Allah. He, gonya. Eke xêr bo. He, xêr bo, xêr. Ya. Xêr, başka da çok xêr. Şima çi potêne, çi potêne, meyman kamen jüyo ki ileri gelen. Başka potêne, bulgur potêne, tüy, beçi, bulgurî potêne, dir zakerdêne ra, niştêne ro, merdêne ra, veştêne ra, sımtêne, werdêne. Ya. Qeş kerdêne, veştêne ra, şîne, Heq razî bo. Kamê sima ci rê çi potêne, zengin kamê sima ci rê çi potêne? Potêne bira, ma zenginanê potêne, ma feqîranê potêne. Meyman ayrım nêkerdêne ma. Heya, Heq îsan. Meyman, meyman, meyman Heq yo, ayrım nêkerdêne. Tabi, tabi, tabi. Meyman, meyman Heq yo. Ya, ma nêkerdêne, bira nêkerdêne. Aslında ke bîye pirs ma venga Heq dêne. Heya. Sot ke tizî vejîye. Veng Heq dêne, veng Heq dêne. Ne vatêne? Ma se vatêne, ma ez xo ra bo bitanî, ma vatêne, yo Elî nêzon tu zanay. Yo Elî vatêne tu zana. Xo rê kelê xo birnêne verê mi hemî çîyêne. Heya. Ma vatêne yo Elî nêzon tu zana. Heya. Qomê ma tengê der o, Xizir Elî wayîr vejîyo. Heya, gonem to ra. Ma haştê miro, kes memiro. Heya, heya, heya. Kes memiro, ma kes memiro, êndî bes o. Heya, bes o, bes o. Heq keder cêncunê de kokimanê bir. Ma kokimanê bir xêr amo. Ma vatêne kokima hande wordo, hande simito, hande kerdo pay. Heya. Gencê nîyê ki, gencê riwa. Genc, he, tabi, tabi, tabi. Genc, genc, gonem to ra. Gencan Heq keder nêdiro. Heq keder qomê ma medo. Heq keder qom nêdo, Heq keder her kes nêdo. Kosek jü ma bêkes o. Doğru, vano her çi ke, Sûriye hora firdana. He, qeda ço, he, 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 gonem to ra be. Wes war be. Cafer bira se kena, çi kar kena, çi iş kena? Se ke bira, ez dö de yasamışım. Qaybe çar ponc mango bon işte. Usar bir resperî kemî. Çar ponc mangê senik nîyê. Destûnê uye ke. Bese nêkena. Se ke, kes çin o, nizewjan bêkar wa. Çenc ma nêcêne, vano wayîrê maliyat nêcêne, ha. Te memleketan de wanena, ha. Kes ma nêcêno. Ma nêwazen, nêwazen. Vano ayta îzraflîyo, memleket rind o, araba xo esta, ban temiz, kin temiz, guaşan xo segu cênê, ma segu nêcême. Ya. Durum rind o ayta de pîyim. Durum da, ya, bir nêjdî dost ma qerebelix a. Diyor ama qerebelix a, soy vîst xeno, arazî bol o, oko bol a, bereket bol o, pêro zengûnê, arabî, motorî, tirî. He, Allah, qe durum dört dörtlük o. Pere bol o. He, qiza tabay çin o. He. Wes war be, kotî yena tu gay kotî? Vallahi bir o kadar. Toy xêr ama. He, bîm zerrî işte çimî dayımınca sano zaten, he. Xêr ama durum sima rind değil mi? Peki söyle sekin ha. Çi dana sandır? Sandır çi dayımınca işte son çi xu yeno. Mancî roza öyle tufana zene işte. Sö dedi sem se gemi. He. Ha, sem tepa bini geç gemi işte. Anda alef dayımınca. Ama geçe alef sen kuna vor sekemi. Sema mordemi nêbirneno. Sekena, goştara sekena. Sodra ke viştim ra, vallahi vezêm ra soba xo keyme ci, îşte sey ma Quran xo geş keyme, an tepa çi dayme ci. Yê mi nîsem televîzyon se keyme. Quson kena? Keyme, keyme, he. Quson keyme, he, keyme pak. Ya, başka. Yemek vezeno? Ya, o îdare keyme îşte. Esmer, simer, îdare keyme. Yem pahalı bir. Pahalı, pahalı, simeri pahalı. Çiqas tonu simer esmer? Tonu simer o vecîyo 500 milyon, yani 500 lira. He. Par înam ke 200, 250. Aynı bir, he, hentî bir. Nika bîyo pahalı. Ya, bîyo pahalı ama înşallah roy ben o sarî. Ne rameno bira, hego ne rameno. Ya Mardin ya Diyarbakır ya Urfa ya yeno. Yo, doğru da îta de traktör parası zaf pahalı ya, ha. Ay, traktör parası ne? Yani, he? Mazot parası ne? Yani, mazot bedava. Senik dana, senik dana. Devlet mi xapnen ha. Senik dana za. Yok. Vana sima bir emri cena îşte, dönüm 10 milyon pero dana ci. Kurtar nêkena yani. Zengîna ramitene, pî û kalkanê ma. Ya o doğru da îşte yani nişim bikim yani doğru he, ay bîm tembel, ay doğru vana, ay bir doğru vana. Pul rê qayt ke, o qayt ke, biçine, birame. Her çi geno, o zaf a, o çina, o zaf a. O kesa, o kesa. Ya îşte, remten ra çim mordem nêbirneno ha. Motorcu yeno, yeno pay hesap kitab keno, 3 milyar per cêno beno. Peki, wes. Ma çi qazmeyim he. Çiş kena, se kena? Sona ko çiko? Valla îşte vêşt ra nîya şîyo axir geş kon, benê duarî, erzon alef malef don ci. Anal gam gena war no gax siçi ya. Sêr Tuncelî kimliga xo îta xo vira kerda, kimliga hazir buriştin layçi lüye diro. Gerekirse ejî dim ra sêrî. He, rî uze ra xo rê ra vêşt ro yanî. Zimistan o. Sên ma xo rê, he, çî mal dayim, zi bini duar geşkîn merzîmî. Zib nivana nazim sa sekim, çi ses. Zaf a qiraxa îşte, dar tivar pir var. Valla ewro zaf serd bî, suye ki zaf serd bî, o çi axuru cemedî. He, no, 20 serra ma o ki gurta axuru, yanî o ki gurta çewum, hona ilk defa emser o ki cemedîya. He, ilk defa böyle nîya çîyun yanî ma dîyo yanî. Qe hona o çi zerdi nê cemedî, emser cemedî. He. Peki, to rê oxir bo, Heq razî bo. Eyvallah, sağ olasın, görüşürüz. Serê bonî de lê lê wazrê bîyo, ez heyranê timburîyo. Tu rindeka lê lê, tu delala, tu melemî kulenî min a. Ax ezo, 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 bêkes ezo, na dinî de ju bêkes ezo. Ax ezo, ezo, bêkes ezo, na dinî de ju bêkes ezo. To rê quwet bo. To rê quwet bo. Sağ olasın. Namê to çik o? Namê mi Sebro. To, mi bir kena to ke sola îstecî dua kere, sene dua. Dua konca yol payî biro. Loqmê ma Huseyno, yê Xizirî yo, yê Sarkisivanî yo, yê Alî Mehemedî yo, ho qede qerxan kiro, keder virnîya zaf zêşî nîyaro, bekçî kiro. Loqmo. Heqa der cîranî, heqa namê, heqa der cîranî esta, yê her ke, yê pêrnanî esta heqa. Qede qerxan kiro, no loqmê Xizirî yo. Loqmo pozon. Loqme pozon, loqme Xizir pozon. Verende to har kerdî, sola îstecî, awa kerdî, nika mîr kena, mîr kena. Ha, mîr kon pozon. Ha, mîr kon pozon. Ma ameme, o ocağı dua kerdege, dua kerdege derme, çê Baba Zeynel derme, ameme, çê dinde ore maneme, ma vake so tene tevo bancime, kede, Pulur ra, Ovacık ra 7 kilometre dûrî ya, dewa dewa se çê esto, dewa de pîla, aman daha da bena zêde. Na dewe mal gay kenê uye, reşberên kenê. Na dewe jû kî hunermendê na dewe zaf î. Jû kî na dewe zana ma zaf rindek qesey kena. Na orte de en zaf zana ma rindek na dewe kede qesey kena. Ayik vajî, lê ma de baba Zeynel esta, ma xêr. Xêr bi selamet. Çitur, rind a? Rindê min, to wes be, sağ ol, Heq rajî bo, Heq keder sima nêdiro. Heq keder qomê ma medo. Allah Allah, her kesî rê deresiro Cenabê Heq û Teala. Ma pêrnanê qurtarîye bikiro. Ma mota mixenet nêkiro, zalimû ma ra dûr bero. Zalimanê firsen ci nêdiro. Heq û Teala kî oxirê sima açiq kiro, rind ke sima estê. Sima hiç olmasa nî aleletê ma, gelenecê ma, kulturê ma, na bütün dünya rê, 18 miletî rê yayim kenê. Zaf mutluyîme. Zafî sima ra hes keyme. Heq û Teala kotî ro son se yardimcî sima biro. Kotî nîmîyaro virnîya sima. Heq û Teala ra sima derg kiro, açiq kiro, bera kiro, roştîye kiro sima rê. Ma xêr, to rê quwet. Xêr bi selamet, xêr ama. Ma qayt ke qavşî tê na îtka temizlîyen keno, çunke ma pîyo kokimî mecbur î tabî. Xorto, domano, yardim kenê. Aynen. Yardim kenê. He. Sekim yardim keme kokime. Niştine işte, zir bêm yardimcî. Zaf rind kena, zaf rind kena. He. Çunke vanê to ke çi ramit êşînena. Doğru ya, aynen öyle. Gerek ma qaytê ma ano bikeme, pîyano bikeme, kokimano bikeme, nê ke durmo çino, înne wayirên vejime. Doğru. Ma ke qaytê ma pîyo kerd, meşte domano ma ke urzeno, qaytê ma kerd. Î qaytê ma beno, aynen öyle, doğru vana. Şerm nîyo işte, ma hame loqme pozena, baba kî kokimî, vallahi na birayê ma îtka qavşî ta îtka keno pak, Heq to ra razî bo. Sağ olasın, to ra razî bira. Xizirê sata tengê yel qomê xo rê diresiro. Wek kona dare vengo Xizir de, Xizir bero diresiro. Tenga tu bero, virnîya wanendî qilewzî serî sodir biro. Oy, demin oy, oy. Xizir her daîmî hazir nazir o. Xizir pers kene miradun dano. Xizir serê kowano, gedigan de werkeş rê beno qilewzo. Rae musneno perna. Weke rere sona hevalê xo de zoro xîyanetê meke. Hevalê xo birayê xo ra ravir bicirê. Zoro kiçirê quya kotî mediyayê. Xizir zoro nay qebul nêkeno. Xizir ma ra miradîno. Wekî ra Xizir ra sodayê, qelbê kiçî medajnerê. Rola xo nas kerê. Bira Xizir vano ke zoro pîya kiçî qeş nikerê. Ya dercuranê xo yê zem mekerê. Adarê xo findirê zoro çengel yenê. Lê her zalên de nêsenê royê. Eke Xizirê sata tengê qilawuz sima bire. Ra Xizir pers kenê, ra dorxeyê. Ra Xizirê sata tengê vergî bugî geçîno. Xizir ma rê vano dorxu findirê. Xizir vano rawa îblîs ra meserê, zoro hevalê zalîme berê. Ege zalim bilasê tu beno, tu bilasê zalîme berê. Va herkes to rê vazim ke no zî dîvano. Xizir herkesî rê de reseno. Miradê kiçî çiman de verdero. Oy lemine oy. Pîr Sultan vano ke loqmê qara xo vano. Zalimin destê û loqmo ke yeno yabano. Dîvan Xizir pers kenê zafê ulu dîvano, ulu dîvano, ulu dîvano. Barê xo bicîme ke şîme dîvan Xizirî. Xizir eke gunanê ma wef kero. Eke ma rê de reseno. Barê xo bicîme şîme ulu dîvan Xizirî. Ena Xizirê sata teng ma rê sa vano. Siton beno qilawuzê ma bekesano. Namê to xêr? Alî. Alî bira, çi kar kena, se kena, geçimo çi kena? Geçimê xo hayvancînî keme. İşçînî kêm. Mal ma esto ta işte. Çar ponc tenî manca estê. Xo rê işte qaytûnî beyme. Emek vezeno çar ponc tenî, senik nî? Valla emek xo rê işte teber de gurnîme, înşaatan de gurnîme. Motor ramîme, araba ramîme, xo rê uğraşmış beyme işte. Çî pîsa xo rê gurnîme. Ha. Ma qerebalix a, kede. He, qerebalix a, na Vacuğu de işte. En qerebalix de dewa ma wa. He, miletê ma, gencê ma bol ê. Ama qurbetî kî sarê dewa sima zaf. He, estê. Zaf kotî, şîyê kotî ya? Kamca? İstanbul de zaf ê, Edene de estê. İşte Meletî de estê, Elîz de estê, her ca de estê, Bursa de estê. Almanya. Almanya de estê, gurbetçîyê ma estê, ha. Torun de pîyê mi uza de esto, Alî esto. Dernega sima esta, dernega sima? Dernega ma İstanbul de esto. Ya. Köy derneği. To so filan virazenê yoksa? Valla işte, uğraşmış beno. Çabalamış beno, yardımê xo beno. Cemevî ma esto. İşte dedê xo pîyê min o, Zeynel dede. Ya. Rind o yanî. Îdare keyme. Wes war. Sağ olasın, to wes war be. Na Dêrsim o lêlê, na Dêrsim o çira undê bêkesîno. Ax ezo, ezo, ezo bêkes ezo, na dinî de ju bêkes ezo. Ax ezo, ezo bêkes ezo, na dinî de ju bêkes ezo. Ma ve xêr. Xêr bi selamet bira. Namê to çik o, kotî ra? Ma rê tenê qesey bike. Namê Fecra wa. Ez çêneka Riza Hemî Mikan a. Eslê ma Qoziz o. Birayê xo. Rocê Xizir de ma rocê Xizir xo se kerdinê. Rocê xo gurotinê. Qirbanê xo kerdinê. Nafa mîyazê xo kerdinê vila, qirbanê xo kerdinê vila. Çê rayberanê çiralix berdinê, postik berdinê, mîyaz potinê. Rayber xo rê. Ser req şînê pers kerdinê. Qirbanê ke kerde van, sêne ve post dênê bawa o? Sêne, jû ke mîyaz potinê, jû postik, mîyaza gurtin şîn çê pîr. Yê ma hên bî, amêne arêl, pîyê mi. Birayê xo rê vaj, qirbana xo ma kerdin vila. Sima kam bî o zaman? He, pîyê ma. Sima kam bî? Pîyê ma, pîrê ma. Pîrê ma Eminan e. Nafa namê xo virre ke, mi virre şiya. Nê, nê, ya hat dest birranê. Dest birranê. Namê xo virre kerde. Be, pîrê ma Bamasuranê, Kurisan. Yî pîrê ma. Rozê ma mandê ke ma gêrîma xo kerdine vila, potine kerdine vila, anca rocê xo gurtine, qirbanê xo kerdine. Hên kerdine, sê kî. Feqîrê zaf bîye van. Ma feqîrê tey, feqîrê pêrsanî zaf bî, ça. Anca ambargoy bî, esker est bî, çi est bî, savaş bî. Her kî şîn xo dar nêkî xo qutar kirî. He, ma senik bî ma sire. Ma nizem. He, ma nizem ma sire. Na. Vano, cona, jû ke dêne pêro kamî ardine bare? Jû ke dêne pêro. Ma jû ke dêne, jû ke dêne pêro, dêne jumnan ya xo jumnan emin kerdine, pîr rayber amin kutine mabên, têde kerdine aşt. Hên kerdine. He. Peki, verende çutur veyve kerdinê, kincê veyvike senên bî? Tî ma o zaman ser mêr o zaman. O zaman ki qal meke. Ma kerdin veyvik, gurtin berdin, hemer heq dol zirna. Nafa pişê îşte ma ser amêne naca. Leçekî dor ser giredênî, leçekî gêştine ser, toplî ma eştine ci, ser ma giredênî. Pişê amêne ta, asmana hata wisar serrê ma bîl nîverdin teber. Zerre nîverdin ma çik. Çipîyo nêşînê. Veyvike çipîyê xo nêşînê, veyvike nêamêne vestêrê xo nan nêerdinê. Ma nika, nika sandane sora roniştayê ma de wenê. Pekala. Ma nêverdên serîm çipîyan xo. He. O zaman hên bî, vestêrî nan nêdên ma bîle. Tayna. Ro wiştene ra? Sora ma sora vêştene ra. Kar esta, mal esto, sexle esto, duar esto, doy estê. Nika yine sa her çî ret û saltanat da. Dormê sima kamî de ziyar bî? Dormê dewa sima verende? Verende? Ya. Bamasur esto. Nafa cêr jar esta. Hotomalan sonî ser. Hotomalan ser şînî ser. Xizir de sonî Bamasur ser. Na Hotomalan de yenî uza ser. Jar ser. Yê estê. Peki. Wes war be. He. Heq rajî bo, wes war be, Heq keder sima nêdiro, Heq keder cencun nêdiro, jîdarın de vaciro, wiskitî xêrî vaciro, zaf zî pêro sî kir wila qir bî. Ha. Üzülmüş beyim, hazılmış beyim. Were xo. Ha. Geçmiş olsun, çiko. Sağ ol. Ya ufak bir operasyon mi geçirmiş kerd. Ya. Burnu de fazla tene et estbî, o gurut. Nika xo reyta de aroşîno ya. Bêrê xo. Çi kar kena, çi îş kena, kotî ra? Ez Antalya de gurno, restoran de gurno, lokanta. Lokantayê bira min, xo lê de gurno. Sezonluk, zimistan yon de ara sıra. Ya. Öyle, hên işte. Ma vijêr ameyme, hetê Ovacığı, vala zaf a, ama vala zaf sipî ya. Zaf temiz ama çimê mi dezenê, qaytê vala kun çimê mi dezenê. Se kerdine verende, na ke jü ki çimê dezenê, se kerdine vala de? Vor zaf sipî ya, eskiden ma niştine qizaxi, sand amên ma iştirî kerdine. Ya. Se kerdine, rahmetli piyê mi, o ki girnêne, kerdine quskanı, ardine virniya ma de nêne ro, ya ta vor ardine eştine orte o ki, ma qafa kerdin çeyt, xavlê eştine ma ser, û buar o ki kul amên çimanê ma, ya 5 deqan de bîn wes war şîn. Ya. He. Nika he, bînir, nika ke hên kes. Awa germ ardine, var eştine zerre awa germ. He. Vor erzen ci, ara buar vecîno. Ya, puxur vecîno. Be, vecîya su kun çimanê su. Puxur vecîno, yeno çimanê to bena rind. He, çimê su bena rind işte o puxurla. Sarê dewa were milet. Wa milet ne wana çi? Derneğe sima esta çina derneğe? Dernegê ma îta cemevi esto. Dernegê İstanbul de esta. Hên ortaklaşa kolektif, yani jinan de bilgi danê, anê ben çîk lazim bir destek danê. Hên dernek. Hêta de cemevi esto, yani dernek daha kurulmuş nîbîya. İstanbul de kurulmuş, Gazi Mahallesi. Peki, wes war be. Sağ ol, teşekkür ederim. Selamet. Ya. Rind o, sağ ol, sima se kenê? Sima xêr amê. Dewa sima, dewa sima girs ama her kes nêşkeno qesey bikero. Valla vare zaf a, orta bande nêşkeme bêmişme. Ma tena ant, nêkena ant, kusur nîyame de rena ke ame. O zaman. Sima xêr ame, sima xeber bidên, ma sima karşılamış kerdinê. Sima berdin duyanê, duya ma pey, berdin hat bovêr. Sima fetelnitine, yani. Şime, xebera ma çin bî. Şime, bor şime. He. Geçim o çi kenê, se kenê, çi kena dewe çin o, acil problemê na dewe çin o? Acil problem na de, wertê dewe ya nêkerdê, ra ma çin a. Ma geçimê xo bi hayvancılığa kîme, mancê ma estê, işte, ama zimistan ma kotî vêrno, vor zaf varena, çar asmî vor a herdê. Yani, geçim zor o. Ez vaz na ortada en zaf varena hetê Pulur de vara. O vara. En zaf na hetê cêr de varena. Ya. Pulur de anca vîç a. Hat vîç a, hat zaf varena. Uza de metro nêmasa, heta 2 metro varena. He. Hat cêr ser ke şîya sa daha zêde wa. He, bena zêde. He. Xeylê genc estê, to însanan yenê têlewe, qesey kenê, muhebet kenê. He, genc zaf ê. Genc bî sansa qeyde yeno jûno. Muhabet kenê, oyunê kay kenê. Bî ke peroz nika ben yenê ra, pêro yenê ra top benê. Çünkü nika kar der ê, sonê bîne kar der ê, herkes axur do, axur geç ken, çî duar dano zî. Ara xo kenê, yenê ra. Ya. He. Peki, wes war. Sağ olasın. Namê to xêr? Xidir. kar kena? Valla xo ra axur maxuran dîm, çiftçînî kemî. Mal duwar esto he. Öyle keno? Valla îdare ken, rind o, normal o. Par simer yem ucuz bi, esmer pahalı yo. Pahalı yo, he, ser pahalı yo. Alaf çin o, sıkıntı zaf o. He. Zimistan naca derg o. He, mal davar yanî naca îşte bê alaf ki nîbî nîbeno. He, sıkıntı, îşsizînî zaf a. Cêncê ma têde îşsiz ê. He. Hetê ma de kar çin o, gure çin o, poro gencî Dersim de, Elazığ de, Erzingan de poro qewe de nişenê ro, kar çin o, îş. Evet. Kar mar çin a naca de. Têde milet qeya dir o, emin dir o, ronişta yo. Çimkî îş çin o bikerê. Her kes xo rê ronişta yo. Derneğa sima gencanê xo ra, sarê de xo ra, nêvana çi, derneğe nêvana çi, se bikerê, bêrê têlo, se virazê, bêrê. Valla dernec ma, telebe ma. Dernec bêrê naca sek mandira ma esta, mandira ya kerê, cêncê ma bigurê. Yanî têde jû bimirê. Bir sürü hatta îşsiz cênc estê. Dernegana ma yardim wazîm. Cêncê ma, domanê ma wanenê, yardim kerê. Bêrê têlo, tabî welat ma her çî beno az van. He. Îşte sorunê ma başka, naca de îşte vor mor zimistan o îşte. Çünkü ma haştîye bêro, ma haştîye bêro kes memiro, haştîye ke ame her çî beno, haştîye ke mêro, ma kes memiro, va tabii. Haştîye bêro naca de artık, yanî nu zulüm mebiro, nî savaş mebirê. Ma barış wazîmî na ülke de. Çünkü domanê feqîr fiqarî ezilmiş benê. Domanê feqîr fiqarî mirenê. He. Esker de bê, koy de bê kî, pore feqîr. He, têde feqîr mirenê îşte. Î domanê ma, î domanê ma. Ferq çin. Bize fark yok. He, çin ferq. Wes war bê. Sağ olasın. Sima TV onne. Teşekkür kon. Ya Xizir, ma Pulure derme, dewa Kedege, namê kayan Koyun Gölü, ma amê vakit ka malme, vakit ka vara zaf a, 2 metre vara esta. Ma amê na dew, vakit na malme, xora dew na dûrî pore kes çin o dew de. Juna hatan Munzur ve zerrê Pulure na durumu de dew estê. Zona dew çinî, kerde tal, zimistan o, hetê ko de dew çinî. Hetê Mercanik nêşîme, uzka vara zaf a. Ma vak bêne usar semo heto. Ju program bîne berîme têlewe, Kedege ra porîne selam hîrmet rusneme. Kamera de bira Hesen asto. Vallahi zaf ezîyet ancîme, serd o, puk o. Nê ke diaspora de porîne selam hîrmet rusneme. Miletê ma ma jû bo, haştîye bêro bo.